lanbasad de Chine ki ti bizin prezan, mo sipoze li gagn bloke dan trafik. Mo dir li mersi pou li'nn ofer tou sa bann lanpader soler ki mete so leberz e osi bann poubel ki finn ofer nou pou met otour de sa zardin la. Alor, mo dir zot tap enn gran lame pou mo koleg Mahen Seeruttun. Kan ena 2 an de sela, mo finn koz ar li sa proze la. Limem, li enn dimoun ki ena 5 an de sela, li ti dir mwa a tel pwin li panse bizin konserv nou listwar, bizin retrouv, remet tou azour, afin ki bann Morisien konn inpe nou listwar de Moris e ki bann touris osi kapav trouv bann lie kot zot kapav vinn vizite. Kouma zot inn konstate taler, mo'nn koumans avek enn seri bann kestion ki mo'nn ofer bann kado bann zanfan ki finn reponn e bann adilt ki konn inpe listwar de zot landrwa. Mo ti sirpri kanmem ki tou sa bann dimoun dan larezion, nou pa konn nou listwar kouma nou bizin kone. Nou dan enn ti lie de mem pa de 2, 3 kilomet kare, nou ena bann vestiz istorik. Nou lev latet, nou gete adrwat, nou sap adrwat, ena le donzon Saint-Louis, ki kan nou kone, li ti enn lie kot ti enn defans de Port-Louis ti fer. Nou vinn inpe akote Kanal Dayot. Nou koz Kanal Dayot taler ek so lakwadik ki istorik. Ena le Pon Rouz ki ti donk lansien semin de fer ki inpe pli lwin. Akote li, li pe konstrir le Metro Express, le pon de Metro Express ki pe pase. E nou ena mem sa pon metalik ki finn konstrir par a Telford, seki mo finn aprann. E se le mem konstrikter ki finn konstrir le premie pon sispandi o mond e ki exist touzour e ki pe servi. Nou, nou'nn aret servi li, ki finn konstrir apre, me mo espere enn zour ki nou remet sa, afin ki kapav deblok inpe bann trafik dan larezion ki inpakte selman lor larout prinsipal devan mwa. Sa proze, enn vizion, enn gouvernman ki, avek le minis Seeruttun e mwa, li pa aret selman isi a Grande Rivière. Se enn lide ki nou panse ki, azordi, laplipar bann laplaz dan lete, sirtou, li nepli, bann dimoun ki al laplaz, li nepli gagn plas pou kapav fer piknik. E lerla ki nou pe arive, nou pe trouv bann dimoun ki koumans proteste kont bann lotel ki pe konstrir ou ki finn mem konstrir, alor ki li inportan pou lekonomi morisien, ki kapav ena bann sekter ekonomik ki fonksione. Kouma zot realize, dan enn kour dlo parey a Moris, ena 21 larivier, si mo ankor rapel mo zeografi, e 21 larivier ki ekoule ki al ver lamer, nou ena bann laberz de sak kote. E si le minister de Lagro e le gouvernman, si nou gagn lide kouma nou met tou, peti a peti, enn vizion bien, bien lwin, akote tou bann bor larivier pou kapav servi de bann lie de detant, ki bann fami kapav retrouv zot, non selman pou bann aktivite notik, me tou sinpleman enn piknik lapremidi. Donk, kouma mo dir zot, pou mwa, li fer mwa, mo telman emi a set instan mem, ki mo pe trouv sa enn realizasion. Alor, yer, deryer mwa, ti ena lizinn a sak. Mo finn rankont enn misie ki apel Mario. Kan li vinn zwenn mwa, depi kelke tan, sak fwa li mars avek mwa, li dir mwa koumsa, dan so rev, zame li ti pou panse kouma sa landrwa la ti ete. Li ti nwar. Depi larout, personn mem pa ti realize ki existe ena enn landrwa parey akote zot lipie. Mo'nn get dan bann rekord lapolis, finn gagn plizier fwa, bann zenn fi finn gagn atake, e dan tou sa rebor la, ti ena bann sereng ki finn ramase. Donk, ti enn lie malfame, mal frekante. E ala seki mo gouvernman, e avek so leadership de mo Premie Minis, Pravind Jugnauth, seki li'nn donn nou direktiv ki nou bizin swiv, nou bizin fer enn demars ki lapopilasion trouv bann lie de detant, gagn bann aktivite fizik. E se pou sa ki mwa, mo santi mwa tre, tre bien, tre alez avek le leadership de Pravind Jugnauth, e mo swete ki li pou res la pandan plizier lane, ki li kapav amenn enn vizion, enn transformasion Lil Moris, pa pou nou. Bann baz ki nou pe zete, se nou pe zet sa pou bann zenerasion fitir, pou nou bann zanfan. Nou, seki nou pe fer, nou deza, nou pas nou lavi. Me mintnan, seki nou ena pou konstrir, nou bizin konstrir lavenir nou bann zanfan, donn zot lasans trouv seki nou trouve dan nou lanfans, nou osi. Otan lespas finn disparet. Enn fwa, mo rapel, mo ti pe dan enn fonksion akote Sir Anerood Jugnauth, li finn sansib, enn larm finn kraze lor so lazou, parski li rapel dan so lanfans kouma li ti pe galoupe dan bor larivier, li ti pe trap papiyon. Sa bann moman la finn disparet pou nou bann zanfan zordi. Me nou, nou pe fer enn demars ki tousala pou retourne biento. Alor, les mo dir zot ki non selman mo pa pou aret avek le pon de la Grande Rivière, nou ena Latour Koenig, ki nou finn rakonte taler, ki ti ete Latour Koenig dan listwar. Enn tipe pli lwin, nou gagn Vagrant Depot, nou gagn Latour Martello, nou gagn le Four à Chaux ki akote, otan de vestiz ki mo dir nou bizin remet an plas. Lide osi, se ki tou le parkour ki pou ena isi, nou pou espere ki sa al ver Réduit avek enn parkour de sante, akoz bann dimoun kapav fer jogging obor de larivier pou al ziska Réduit. Nou pou remet sa an plas dan enn fitir pa tro lintin. Mo dir donk mersi, kar o depar, ti ena boukou la bann madam ki parmi nou, ki finn donn mwa enn koudmin, ki finn krwar dan mwa, kan sa ti enn bwa, nou desann anba sa pon la. Mo rapel ena dimoun ti pe kritik mwa, dir mo pe amenn dimoun anba pon. Ala li la. Mersi boukou. Mersi, tap enn lame pou tou sa bann madam ki ti ed mwa la. Me pa fer nanye seki dimoun inn dir, nou ti bien amize a sak fwa kan nou desann anba pon. Alor, li enn gran fierte ki mo pe, azordi, mo dir ankor mersi tou bann prestater de servis ki vini. Se matin, nou finn gagn lokazion, nou finn gagn bann demonstrasion kanoe kayak, nou trouve kouma sa larivier la ti vivan. Nou ena bann pedalo, boukou de fami ki finn kapav vinn dan bor larivier, trouv zot zanfan dan enn pedalo ki pa pe al tro lwin, epi fer bann aktivite. Finn ena GIPM ki finn donn bann demonstrasion de seki bann GIPM kapav fer dan Moris. Finn ena bann ponpie finn donn enn kour, enn demonstrasion de life saving dan lanatir, dan larivier. Finn ena donk Hotel Air, ki ankor touzour deryer mwa. Non, zot fek ramas zot lakord. Konbien dimoun finn desann, mo ti etone ki vreman, zame mo pa ti panse, ena bann madam ki depas 60 an, ki finn desann an rapel se matin lor sa lakord la. Finn ena osi bann mis, hein, bann zenn fi, bann zenn om ki desann, e tou sa finn prokir zot enn moman de detant. Finn ena le tir à l'arc. Boukou de personn finn kapav inisie zot le tir à l'arc. Aldo Failla, le champion, le double champion du monde et Mister Universe, finn gagn lokazion poz avek zot. Mo krwar boukou dimoun sa finn fer zot plezir. Alor, mo pa pou tarde, parski mo kone apre sa, nou pou ena enn konser ki mo met la set apremidi pou zot. Lafet kontinie. Mo dir, tap enn gran lame pou Lady Sarojana Naick avek Mahen Seeruttun. Mersi boukou pou seki zot fer pou mwa. Mersi pou bann lamitan. E mersi pou zot prezans azordi pou louvertir de sa lespas, sa lie ki pou vinn enn lie de lwazir, enn lie de rankont sosial, enn lie kot nou kapav pratik le spor, e, kouma nou dir, enn lie de detant ki nou met a zot dispozision. Sou le proze ki nou apel, o nivo di minister, le Peri Social, Urban Social Project, ki le minister finn anbark li ladan. E sa, se la premie enn seri de bann diferan proze ki nou kont fer otour de bann berz, bann larivier. Mo tenir a salye osi azordi laprezans de Lady Sarojini Doodnath, enn personn ki finn angaz li dan le sosial depi de deseni. Li finn toultan, kouma nou dir, ena enn panse pou bann zenn, pou bann zanfan, etan limem enn ansien profeser, enn pedagog, e li kone ki latansion bizin done pou lepanouisman e le devlopman de bann zanfan, pou ki zot vinn bann adilt responsab. Me pou nou kapav fer sa, nou bizin kapav met a zot dispozision bann lespas de lwazir ki osi kontribie a zot devlopman. Donk, mo dir enn gran mersi zordi isi pou so prezans, pou et la avek nou pou ouver sa lie de lwazir. Mo ena osi enn panse spesial mo kamarad, mo koleg, le minis Alain Wong. Depi le debi de sa proze la, nou finn travay ansam. Ansam, parski nou partaz mem filozofi, parey kouma le Premie Minis, kot nou dir nou bizin anbelir lepei. Nou bizin rekonet bann lespas ki nou ena e rann li, kouma nou dir, itil a lintere bann abitan, a lintere de bann popilasion. E toulelon de sa proze la, nou finn fer plizier rankont, plizier vizit isi mem, pou asire ki lobzektif ki nou finn fixe, li pou vinn reponn a latant de bann abitan de larezion. Mo dir li mersi ankor enn fwa, a limem e a tou so lekip ki finn donk ed nou pou fer a seki zordi nou la. Mo dir osi mersi a lekip de la minisipalite de Port-Louis. Mo kone bann konseye ki la prezan, le mer personelman, lansien mer, misie, kouma apel li, misie Laurent, e nou kamarad Mahfouz Kader Sahib, aktiel Lord Mayor, ki finn donn so soutien toulelon pou ki nou kapav realiz sa proze la. Enn mersi spesial osi a lanbasad de la Repiblik Popiler de Chine e lanbasader personelman limem pou li finn aport so soutien an term de bann don ki finn fer pou kapav, kouma nou dir, rann sa lespas la eklere, mem leswar. E osi, kouma nou anvi sa lespas la res prop toultan, nou finn gagn 20 poubel, 20 poubel ki finn done grasiezman par lanbasad de Chine. Donk, mo dir li mersi osi pou so led e so kontribision. E mo bizin dir osi enn mersi spesial a lekip de Bois et Forêts. Se zot ki finn lead sa proze la depi le debi. E se zot ki finn met sa dan mo zorey, ki zordi ena enn proze ki apel Urban Forestry. E nou kapav devlop sa proze la dan plizier sit a Moris. Donk, mo salie le travay ki zot finn fer, e zot tou kone ki manier isi kot nou pe deboute zordi, dan ki leta li ti ete. Mo sir bann abitan isi de larezion kone, dayer le minis finn fer resortir ki manier, dan ki leta sa lespas la ti ete, e ki manier ti mal frekante, e dimoun, kouma nou dir, ti pe evit pas par isi. Me get zordi, avek lavolonte di gouvernman, avek lavolonte di minister, avek lavolonte de plizier bann kamarad, nou finn transform sa an enn lie vreman agreab. E la, mo bizin dir osi, ou kone tou proze, si ou pa gagn finansman, ou pa kapav realiz li. E mo bizin dir, e mo bizin remersie le Premie Minis, Onorab Pravind Kumar Jugnauth, parski se li osi ki le minis de Finans. E kan nou finn diskit avek li, nou finn dir li, vwala, nou ena enn proze. Nou ena enn proze pou anbelir sou le pon de la Grande Rivière Nord-Ouest. E kan nou finn explik se kwa le proze e kouma li pou transform sa lespas la, li finn donn nou tou le feu vert e li finn donn le fon neseser pou kapav, kouma nou dir zordi, realiz sa proze la. Nou finn investi 5 milion de roupi pou kapav zordi fer sa, seki li finn devini zordi. Me li bon, li bon osi, mo fer resortir, sa proze la, se ke enn premie faz. Enn premie faz de enn pli gran proze. Le minis finn fer mansion, dan nou proze, se fer aseki pou ena enn track, enn walking track ki pou sorti isi pou al ziska Réduit. Sa li pou faz 2 e li pou demare dan kelke semenn. E nou tou kone ki manier le Premie Minis met boukou lanfaz lor pratik de bann aktivite fizik. Pe inport ou laz, pe inport ou kondision fizik, me li inportan, li inportan ki pou prop lasante, pou gard ou anform, nou bizin pratik enn aktivite fizik. Deza la, nou finn met seki nou apel enn outdoor gym. Me nou pe osi, kouma nou dir, met sa jogging track la, sa walking track la, ki kapav permet ou marse al ziska Réduit. Dan enn lanvironnman, enn kad natirel, kot, kouma nou dir, li pou agreab e li pou osi enn lokazion pou dekouver lanatir. Mo rapel mo ti vinn isi, kan mo ti fer mo premie vizit, mo ti dir bann zournalis, ou kone, si dimoun, defwa, par mank de tan, zot pa kapav marse al dan lafore, me nou amenn lafore ver zot. E seki nou pe fer zordi, nou amenn, nou apel le urban forestry devan zot laport. Sa se lafilozofi de sa gouvernman la. Fer aseki tou dimoun dan sa pei la, li santi li bien, so kalite lavi ameliore e li viv mie. Kone, nou, o nivo di minister, nou ti vinn avek enn plan stratezik pou laperiod 2016-2020. E nou ti dir, nou bizin met boukou lanfaz lor lakonservasion, laproteksion de lanvironnman e de not biodiversite. E atraver le servis de Bois et Forêts e osi le departman de National Parks e Conservation de Maurice, nou fer boukou travay atraver lil. Pa selman lor Moris, mainland, kouma nou dir, me osi lor bann ilo, ke se swa Ilo Gabriel, ke se swa Ile Ronde, ke se swa Ile d'Ambre. E parey koumsa, lor bann diferan sit ki nou ena. Enn sit apel Mont Vert, ki pa lwin de Curepipe. Nou ena Plaine Sophie, nou ena Bras d'Eau. E dan diferan rezion dan nou pei, kot nou ena bann sit extrememan zoli e natirel, ki mo sir boukou Morisien pa kone e pa finn gagn lokazion vizite. Me zordi, nou pe rann li aksesib e nou anvi ki de pli an pli bann Morisien al a ladekouvert de sa bann diferan sit la. E nou, o nivo di minister, nou pe fer tou pou ki nou kapav fer aseki zot kapav dekouver sa bann diferan sit la. An 2017, ti enn lespas de de arpan dan Bel Air, dan le vilaz de Bel Air, ti abandone konpletman. E nou finn transform sa an enn mini fore. Zordi, ou al laba, ou pou trouv nou finn plant bann plant andemik. Bann plant ki, kouma nou dir, bann fri ki ti koni dan lepase e ki finn disparet konpletman. Zordi, nou finn remet sa pou ki nou kapav prezerv sa bann fri dantan la. Nou finn osi met enn kwin de bann plant medisinal. E koumsa ankor, nou ena bann lot proze pou vini dan enn pros avenir. Donk, nou konpran ki lepei bizin devlope, me osi nou bizin anmemtan prezerv tou nou bann sit natirel e osi anmemtan protez lanvironnman. Zordi, isi mem, avek tou bann aktivite ki finn organize, e lor la, mo dir mersi ankor enn fwa parski se linisiativ de zot depite, le minis Alain Wong, ke se swa kayak, ke se swa bann pedalo lor larivier, ke se swa tir a lark, ke se swa, kouma nou dir, fer desann depi lor lakord, sa montre ki avek sa lespas ki zordi li pou zot, ena plizier tip aktivite ki kapav organize toulelon de lane. Lamem, nou kapav gagn podium pou organiz bann konser. E mo dir osi, sou lepon, nou ena enn lespas, kouma nou dir, proteze, enn lespas kouver, ki nou kapav organiz bann aktivite. Alor, sa, se zot proze sa. Se a zot mintnan de protez li. Se a zot de asire ki li res touzour dan leta ki bizin. Se a zot, kouma nou dir, gard li pou ki li fer enn fierte zot landrwa. Ena de boulodrom devan zot. Alor, ena bann ban, ena, kouma nou dir, kan nou finn konsevwar sa proze la, nou finn asire ki sa bann zarb ki ou trouve la, ki dat de tre, tre lontan, nou finn prezerv zot otan ke posib. Li gard, kouma nou dir, landrwa rafresi. Donk, mem si ou dan Grande Rivière Nord-Ouest, mem si ou an ete, ou pou toultan konn santi ou, kouma nou dir, dan enn lespas kot, kouma nou dir, li agreab, li pa tro so, e ou kapav pas enn moman de detant avek lafami. Donk, se pou sa ki mo dir, gard li prop, gard li dan leta ki bizin, nou fer provizion pou le twalet, nou fer provizion pou le poubel, nou fer provizion, kouma nou dir, pou ki ou kapav vini e pas de moman extraordiner. Alor, zordi, se louvertir, nou dir li eklere leswar, donk zot kapav osi profit de sa apre zot travay, kan zot retourn lakaz dan lapremidi. Alor, mwa, ankor enn fwa, mo teni a remersie tou bann ki reponn prezan zordi isi, pou ki ansam nou kapav inogir sa. La, nou salye, mo aprann ki lemer mintnan pe zwenn nou. Li finn teni a et prezan, malgre ki mo konpran so anplwa di tan osi ti ase konple zordi. Donk, kanmem, li finn trouv le moman pou kapav rezwenn nou isi. Donk, nou salye so prezans e nou dir li mersi pou et la avek nou. E, biensir, an so prezans, mo dir li mersi pou tou so kolaborasion e so soutien. E biensir, li finn asir mwa ki, an se ki konsern le netwayaz e anlev bann ordir, li pou donn enn koudme ansam avek lekip de Bois et Forêts pou nou, kouma nou dir, antretenir sa lespas la. Donk, avek se kelke mo, mo dir mersi boukou. kontan. Sa fer mwa enn gran plezir. Mo finn aksepte sa, me mo pa ti kone sipa osi avek boukou de plezir e agreab. Mo pe respir enn ler sin. Mo ti panse anba pon, se kan mo ti pe pas laba, mo ti anvi me anba pon, mo per pou ale. Me zordi, mo trouv sa telman agreab. Mo mem mo'nn sirpri ler mo'nn tann Bwa e Fore e mo'nn tann osi Pon e Sose. E donk, sa de zafer la, mo krwar mars ansam sa. Nou bizin et fier ki nou, seki pans sa, inn pou transform sa sit la de seki li ete azordi dan enn lie de detant e de lwazir. Mo dir, tap lame, enn gran bravo pou bann ki fer sa la. Pou mwa, mo dir zot, se enn devlopman ki kadre avek tou bann zefor ki pe fer pou amelior kalite de lavi de nou bann konsitwayin. Toudabor, les mo dir premierman, seki sa gouvernman la inn fer, inn promouvwar, inn fer ou pouvwar dasa, inn get ou pansion vieyes, inn get ou bann konpansasion e inn kontrol le pri, seki nou apel le taux d'inflation. Apre, anmemtan, finn introdwir saler minimal. Apre, finn koumans get bann infrastriktir egzistan, seki pa ti bon, bizin ameliore. E partou mintnan, mo fek tann minis Seeruttun, partou pe panse pou fer bann parkour parey. Bor larivier, kouma Bras d'Eau laba, enn lot proze, Bel Air inn fer. Mo pa kone konbien proze ena, me peti a peti, li pou pran so form. Donk, mo panse sa bann lie de detant la, li pou fer nou parfwa, kan nou vinn la, oubliye tou nou traka. Oubliye tou seki nou ena ki negatif. Nou pou vinn la, anmemtan nou bizin gete ki lanvironnman ki pe ofer nou sa. Se pa nou ki pe ofer sa. Se sa lanvironnman la ki pe ofer nou sa detant la. Apre, mo tann osi pou ena Metro Express. Bon, akote, sa osi, li pe fer pou defini seki Lil Moris de demin pou ete. Li pou enn mwayin de transpor modern. Isi, nou gagn enn mwayin de pedalo. Lot la, enn lot kalite mwayin. E devan nou, nou trouv konbien mwayin pe kominike. Donk, tousala, se pou alez nou kotidien. De toulezour ki nou pou fer, nou pou gagn sa bann fasilite la. E di kote, taler la, mo tann spor. Boukou de spor pe fer. Me kan ou pou fer boukou de spor, boukou de maladi osi pou diminie. Azordi, telman ena bann lopital bizin konstrir, ou trouv lopital lizie, ou trouv lopital ENT pe fer, enn lot sant pe fer pou le kanser, e tousala. Kot li sorti, sa nou pa kone. Me si nou fer nou spor, nou manz bann manze ki bizin manze, e mo krwar sa de kiksoz la, manz sin e fer inpe spor, pou otomatikman li pou amelior kalite de lavi ki ou arive, ou pou ena enn meyer sante. Parski, mo pran lexanp ek momem parfwa, mwa, mo ti dir li, mo 4 fwa 20. Mo pena 8 0, mwa, mo ena 4 fwa 20 an. Me bizin gete ki ou manze, bizin fer inpe spor. Ou kone kan ou marse, sa mem pli gran spor sa. Kifer? Parski ou lespri travay, ou lizie pe gete kot ou pe ale, ou lekor antie pe fonksionne. Lamars, se samem pli gran spor ki kapav ena. Donk, mo panse ki nou gagn enn plas kot la osi nou kapav marse, bann zanfan ki kapav fer lezot zafer, zot kapav fer, e bann gran dimoun, normalman, zot kapav plis nek marse, oubien asiz lor ban, respir bon ler. Donk, tou sa bann fasilite la pe met a zot dispozision. E gouvernman inn fek la, fek, pa mem enn mwa, nou gagn Jeux des Îles. Ou trouve ki Jeux des Îles inn amene? Eski ou ti kone ki ena otan sportif ki ti pou amenn otan de meday? Mo pa ti panse, mwa, mo dir, wi, zot pe pran par. Pran par, samem enn step sa. Me pou inn gagn sa kantite meday la, kifer? Parski zot pratike. Ou krwar zordi zot pratik sa spor la, zot bizin kontan li premierman, apre zot pratike, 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 lerla pou vinn sa nivo la. Donk, mo krwar, tou sakenn inn amenn so ti bout. Dan le spor, la nou gagn Bois et Forêts, lot kote nou gagn kominikasion, se pa Metro Express, tousala pe amelior nou kalite lavi. Me pou ena tousala, pou gagn tousala, ena enn volonte, kelkepar, sa volonte la, se bann vizioner ki nou ena dan le gouvernman. Se zot ki panse. Parey kouma taler la, minis Seeruttun inn explike, so bann ofisie dan Bois et Forêts pans pou fer sa. Me si zot pa ti ena sa vizion la, nou ti pou dibout la, la. Zero, zero plonbaz. Donk, ou trouve ki kan ena vizion, ou kapav fer boukou kiksoz. Mo bizin dir sa, mo bann kamarad, mo dir koumsa, to kone, enn pei, ena boukou pei ris. Ou kapav ena larzan dan pos, me ou pena manze. Ou kapav ena manze, pena larzan dan pos. Me isi, nou pena sa de la. Nou ena zis pou zis, nou bizin get modere. Fode pa ou kopie, ou fer parey kouma enn pei ki'nn ariv lao, lao, ou le zwenn li. Non. Peti a peti, ou fer seki bizin fer pou popilasion. Alor, mo demann tou bann abitan isi, profite, profit plennman sa bann fasilite ki mete otour de zot la. Bien, kouma zot tou inn koze, inn dir, inn met bann poubel. Toulezour kan ou ouver lagazet, ou trouv enn ti kwin, dir "Who cares?" Enn ti kwin dan lagazet ki dir "Who cares?" Ki li montre enn pake salte. Me kisannla ki get sa salte la? Me sa dimoun ki vinn vizit sa plas la. Alor, fode pa nou zet li partou kan nou gagn poubel. Servi sa bann poubel la. Misie Lemer ki parmi nou, inn aksepte pou so bann ofisie get sa de pre, so bann dimoun pou vinn lev sa de tanzantan. E mo krwar lerla, sa landrwa la pou res toultan kouma nou pe trouv li azordi. Mo pou dir enn mo pou lafami. Se enn plas isi pou lafami. Ou kone, ena, dan nou sosiete, ena boukou, boukou de danze. E si ou vinn isi an fami, ou zanfan pou get li devan ou, ou osi ou pou amize, ou zanfan osi pou la, pou fer seki bizin fer kom aktivite. Boukou de problem ki pe gagne dan lafami, se parski mama, papa pa pe gagn ase letan pou asiz ek sa bann zanfan la, pou explik zot sa bann danze ki ena dan lasosiete la. Donk, mo panse sa lie la, enn lie de rankont pou lafami, zot kapav asize, zot kapav fer zot bann aktivite sportif, e mo krwar nou kapav koriz inpe sa bann soz malsin ki pe pase dan lasosiete dozordi la. Mo remersie ankor enn fwa tou seki ekout mwa e mersi pou linvitasion. Mwa, pou mwa personelman, mo'nn dekouver enn landrwa agreab. Parski ler mo ti pe pas lor pon, mo pa kone sou lepon ki ti ena. La, aster mo trouve, mo kapav sant sou lepon Davillon, li danse tou sanble. Mersi.